Kepianawing lawas. Hari ulah sira tanana sengsara. Hari ulah sira sangkata. Iya. Déwa Ratu Agung. Tuan teka masambah. Tuan teka masambah. Yang suka gargita, waida panditian. Lamun ing buka dadi. Napi sané mawinan? Napi sané makrana ya? Boya ja énten tios. Anu déréng atur sidaning yasa rikanang rat. Ing ning diri. Sané mangkin pidabdab semeton makasami riki. Khususnyané para pimpinan. Ngelaraken ikang upacara, upacara puja wali ring parhyangan. Ngrastitiang jagat. Mangda sida rahayu sareng sami. Ngelaraken ikang swadarma, swagina, suang-suang. Wih, Déwa Ratu. Adi rasa napi malih raos. Asapuniki sampun pamargi yadnya antar dabdab pamarginyané. Pastika sampun ngamargiang sané mawasta tri palatama. Iya. Mangda nénten payah. Asapuniki sampun semangat. Déwa Ratu Agung. Ulin telun ya ujan. Suéca Betara. Asapuniki pamargi yadnya, bos. Prasida sampun mamargi antar. Sakadi baos titiang wau, sampun ngamaletang Tri Pala Tama Yadnya. Sadurungé titiang lantur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Suksma. Ring larakan ikang yadnya pastika sampun ngamargiang Tri Pala Tama Yadnya. Mawit saking perencanaan. Istilah kerennya memanajemen sebuah upacara. Ngantos sampun ngadegang yadnya, mempersiapkan ikang yadnya. Sané mangkin puncak acara. Puja wali Ida Sugra Pakulun sané malingga mayoga mriki ring parhyangan. Wih, Déwa Ratu. Tiosan punika sampun mamargiang Tri Darmaning Mayadnya. Sané kabaos Dharma Kriya, Dharma Jati, Dharma Putus. Sampun ngamargiang catur polahing mayadnya, madasar antuk sastra, Saraswati, Aji, Aksara, sampun ngamargiang sané kabaos Panca Bratani Mayadnya. Wiadin sabeh kemarin. Adi, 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 kepala. Wong dap-dapan. Guru. Gebrak, gebrak. Semeton mangké sami sampun, sampun, sampun. Saraswati. Senyum, senyum. Sakala pati mangutang yadnya. Idup di jagat, mas di jagat. Iraga sing dados utang yadnya. Sang Hyang Widi Ngarcana. Atur raga dini di Mercapada. Santukan mawit saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Rena pinaka pawiwilaning Sang Ardi Yadnya. Sangkan iraga urip di Mercapada. Oh. Madasar iraga ngelah piutang rena, utang kengén to. Panca yadnyané kagelarang. Patut Setata ngrastiti linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nglaraken antuk nglaraken ingkang yadnya. Sangkal dapati libya kanding awak. Yéning raga ngurip di jagat. Setata ngrastiti. Setata éling kén angga sarira. Ini harus semangat, harus happy. Dan cukup dilakukan repot, kita, kita lain. Aduh. Aduh. Nah, kayu, eh. Wih. Dasaré swadarma dadi parekan. Nah. Kéngkén jebon. Do wiraga tuna pariyatna to kéto. Srada siaga. Srada kelawaning bakti. Srada kelawaning bakti. Mapan iraga pawakan makhluk sosial. Sekadi kantor PU né, bergerak dinas sosial sih gitu. Iya. Yang sing ada petugas-petugas ini, segala infrastruktur di pemerintah tidak berjalan dengan lancar. Sangkaning wénten kantor, tur karyawan pimpin aja. Setata, gamnah pamargi karya. Ija yang seragamaning di Bali. Ngelarang né madan yadnya. Oh. Sing dadi raga ngena-ngena, Bli. Maksudnya? Sing dadi raga tengah-tengah, kono ngayah. Sing dadi tanggung-tanggung. Harus totalitas. Harus totalitas si raga ngayah. Dija ja. Diastun ja, diastun paoh. Yan suba sangkaning hati tulus. Srada kelawaning bakti sida antar kumaha jaja. Tuh, ya, patawang beli, tuh. Saja. Polah palih raga di Bali, tuh, gitu. Oh, sangkaning raga pang tawang apa nih? Tetugasan sang pegawai-pegawai ini. Makejang, tuh, nyembah déwané udaginya. Nyembah déwané nudagi. Begawan Wiswa Karma. Oh, Begawan Sukra Pakulun. Nah. Begawan Wiswa Karma. Aja. Wih, déwa. Mapan ida Begawan Wiswa Karma, weruhing tekening infrastruktur, arsitektur. Oh, arsitektur. Ajaran idané asta kusala kusali gitu. Nata sahanané lingkungan. Nah, palemahan pamekas ya. Palemahan keuangan. Iraga pang tawang kéto, pang sing mula kéto, raga nawang tukang-tukang. Patut anggén dasar. Pedoman. Ayo. Ah, kéto. Sawiréh srada bakti panglingsir duké nguni ngawé ngaé pura. Sekondén ngaé pura ngalih ya material. Nganggon kejabané ngantuk mantra. Oh, artiné sing ya tanggung-tanggung nak bidan. Pasupati sarwa-sarwa wewangunan, begitu, Bli? Yéning ngwangun, patut. Nah. Upacara sing gitu. Ah, patut cara nak ngaé umah to misalnya. Oh, ngalih kayu, ngalih kayu kan lamun sana banten to. Tuh, oh, pang tawang pang beli. Sing nengo-nengo, sing yang tengok-tengok, ha? Samian madasar antuk sastra, napi sané kakalian madasar antuk sastra, dresta. Ah, sangkal ring cerita Ramayana gitu. Sedurung para wenara ngwangun Setu Banda. Wih. Oh. Oh, wayah jani né, oh, wayah dik to. Engkén to, engkén? Oh, sekondén ngwangun Situbanda. Ada né wadan kapinala, ajané nak duikan di wewangunan gitu. Oh, sekondén ngwangun Situbanda. Ngayat Ida Begawan Wisma Karma, ditu Ida Mateja. Pawikan aksara-aksara di batuné anggona Situbanda. Wis. Titi penyambung Ayodya kelawan Alengka gitu. Wis. Oh, gitu. Berarti zaman to, Bu, modern. Kéto pradnyan panglingsir pidan tang, tang. Pradnya. Oh, rian jani di sekala. Ring di sekala. Ngawit ngaé madan pura. Ngawit ngaé madan pura. Material ané anggona naga ngaé pura makejang to aturang banten. Sakala ana pecaruan sekondén wewangunan. Patut ngrereh déwasa. Ngrereh déwasa. Oh. Nah, kéné, Trut. Man. Santukan pamargi yadnya sampun antar. Nah, saja. Paletan yadnya sampun mamargi. Mangda prasida paripurna labda karya ikang yadnya. Nah, saja. Panabuh sampun ngaturang ayah. Sami suba ngaturang ayah. Semeton makasami panitia, pimpinan sampun pada rauh. Angga dadi sami pacang ngaturang sembah. Nah. Ngaturang parama suksma ring Ida sané malingga mayoga, sané katur puja wali. Sané malinggih iriki ring parhyangan. Mangda sida paripurna labda karya ikang yadnya sakéto. Saja. Penak Ida Betara Dalem. Nah, Ida Betara Dalem. Mangda Ida prasida masolah napak pertiwi. Nah. Mangda sida labda karya ikang yadnya. Panunggalan Siwa kelawan Buddha. Wang sing kayepan, wang sing sangkaning beli, sangkaning cang. Nah. Nah. Yén sakéto, nah, baik ini nabdang. Nah, semeton makasami. Yang mendak Ida Betara Dalem. Kasih, kasih. Aduh. Apan suba né madan puput bolak-balik. Mangkin titiang pacang mendak Ida Betara Dalem Sidakarya. Inggih. Ratu Betara Dalem. Duaning sampun ngarcana Sang Hyang Baskara di pati. Sané mangkin durus, durus Ratu medal, Ratu medal. Medal. Duaning sampun sami antar ring ancak saji. Terus. sami, bekas ring kantor PU Lumintang Denpasar, titiang nanganin Yayasan Seni Topeng Belang Singapadu kalian Gianyar. Merasa suksma ping banget sampun kaicén galah ngaturang ayah iriki. Ayah topeng wali iriki ring kantor PU. Dumadak-dumadak sida labda karya pembaktian iriki. Titiang nanganin angga yayasan, pét pradé semeton wénten madué karya, setiosnyané dados ngrereh yayasan titiang. Inggih wantah sapunika titiang prasida ngaturang ida dilian, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi.